Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmeersunik pulaartoqarlutalu meeqqanik erinarsortunik takusaqarumaarpugut. Pinngortitaleriffiup nunami imaanilu misissuinera piniartunit aalisartuniillu soqutigineqarluartoq aamma paasiniaaffigissavarput. Kalaallit nipilersuusiaanik KNR ullormi aalajangersimasumik appisimaarfeqarluni immikkut ulloqartitsisarnera aallarniutigiumaarparput, illerullu naalivinnerani saamit Nuummi tusarnaartitsisut naggasiutigiumaarpavut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut oktoberimi marlunngorneq siulleq tassaavoq KNR Radiop TV-llu nipilersukkanik kalaallisuinnaq appisimaarfigisartagaat. Tassunga atatillugu Qaqortumi suleqaterput Sika Frederiksen Nipilersortartut Kattuffianniit pulaartoqarlunilu inuusuttunnguamik nipilersortartumik oqaloqateqassaaq. Maani isersimaqatigaara Geo Olsen. Geo, tamassa. Ja, qujanaq. Tassa illit qanga nipilersortalerpit? Immaqa guitaritaarpunga apersortikkama. Tassani tassa nipilersorneq ilinniartorujussuuvoq kisianni sioqqullugu qassini immaqa 11 ukioqarluta tusarnaartitseqqaarpugut imaattumi. Inuiaat 1986-imi qanga meeraalluta. Peqareeginnaalluta qassini ukioqarsimassanerpugut. Immaqa 11. Ila nuannersimanera. Tassa illit nunatsinni Nipilersortartut Kattuffianni siulittaasuuvutit. Suut suliarineqasarpisigit? Tassa Nipilersortartut Kattuffianni imaat IP-mut ilaasortaavugut. Tassani siulittaasuutitaqalernikuuvugut massakkut tassa siulersuisunut ilaasortaatitaqarpugut. Aamma qanittumi angalaqqammerpugut Europami taava nunani avannarlerni nipilersornermut tunngasut ammanerusumik suleqataaffiginissaat siunertaralugu. Aammalu nersornaasiisarnermut tunngasut taakku suleqataaffigillutigit. Taava ataatsimeersuarnissaq ukioq iluatsinngitsoornikuuvoq sila allanngorarujussuarnera pissutigalugu. Taanna kingusinnerulaartukkut aaqqittariaqartussaassavarput. Tassa imaappoq siulersuisut ilai tunuarternikuupput kisianni suli siulersuisoqarpugut naammattut. Sumi naapittarpisi taava? Tassa internet aqqutigalugu ullumikkut ataatsimiittarpugut, tassa imaappoq allaqatigiittarfeqarpugut, nittartagaqarpugut, aamma nittartagaat kisianni piorsagassaapput. Taakku aamma ataavartumik ingerlattussaagamik, tassa taakkua aqqutissaat eqaallisarniarlutigit suliniuteqarpugut arriikkaluamik, taanna nassuerutissavara. Tassa nipilersortartut nalunngilagut saqqummersitsisartut. Ukiut qulit matuma siorna saqqummersitseriaaseq ullumikkumut sanilliullugu suna allaanerussutigaa? Siullermik tassa digitalimut ikaarsaariarluta piffissaq aamma allatulli ineriartupiloorneq nipilersortartut aqqusaagallaptorujussuuarput. Ukiualunnguit matuma siornatigut CD-iliortoqartarpoq. Aammalu kassettiliortoqartarpoq tassami soorlu qanga ittaanerulaartoq. Kisianni piffissap ingerlanerani CD aamma allanngupallapput, taava tassa massakkut pissutsit suli allanngoriartuinnavipput, massakkut allaanerussutigisorujussuuaa aamma immiussisarfeqanngilaq massakkut tamakkiisumik tassami soorlu. Kisianni hjemmestudiorpassuaqalernikuuvoq, ammanerulernikuuvoq, saqqummertartut amerlanerulernikuupput. Kisianni producereqarneri allallu ilaalu ilanngullugit saqqummersitsisarfeqarneri. Taakkua ajoraluartumik kinguariarlutik nunatsinni. Taakku aaqqitassarivagut nunatsinni. Saqqummersitsisarfiit immiussiffiuneqarsinnaasut, tassa imaappoq professionaliseerisariaqarpugut nipilersornerup silarsuaani avammut anngutissagutta, tassalu nipilersorneq nunarsuarmi millionærinngussuteqartarpoq aamma naalagaaffiit assigiinngitsut aningaasarsiornermikkut iluaqutigerujussuartarpaat. Aamma nunatsinni taamaattoqarsinnaavoq, aamma nunarput taamatut aningaasarsiulersinnaavoq avammut nittarsaassinerput aammalu niueruteqarnerput annertusiallakkutsigu. Isumaqarpunga periarfissaq taanna iluatinnartorujussuusoq. Neriunniarta. Ilanngutassiami takulaaqaasarallassuugut tassa inuusuttuarannguaq 14-inik ukiulik Ivi Abelsen Svenningsen takulaasagatsigu. 14-inik ukiulik Ivi Svenningsen guitarerluartalereersimavoq. Guitarerpassuaqarput qassinukua? Arfinillit. Qanga guitarertaaqaarpit? Ukioq manna. Ukioq manna arfinillit guitarerpisaarivit? Ja. Guitarerluni suna nuannequtigivaa? Nutaanik ilikkagaqarneq. Patiffiit suut ilikkarpigit? Arlallit. Amerlaqaat. Guitarernermillu nuannarisaqarami aamma guitarertartumik nuannaartorisaqarpoq. Brian May. Queenikkuni guitarertaq. Sooruna taanna? Tusarnaarnerusarikka ulluinnarni. Nipilersoqatigiinnilli aamma nuannaartorisaqarpoq. Inuk Band. Sooruna? Immaqa taallartaa pinerulluni. Erinaalu. Inuit saallugit tusarnaartitsisinnaaneq Iviup sungiukkiartulersimavaa. 12-inik ukioqarluni scenemeeqqaarami ima eqqaamavaa. Juulilersoq klubbimi 2021. Qanoq ippa? Pissanganaqaaq, pissangarsuarpunga. Aamma GU Aulaani upernaaq takutitsigusi. Qanoq ippa? Nuanneqaaq, pissanganannginneqaaq siullerminngaanniit. Kia ilinniartiittarpaasi? Immineq massakkut sungiusartarpugut ikioqatigiilluta. Kikkeeqattarpisi? Uanga Nukatsiaq Tonylu. Kingumuunaqaqortoq aasarisseqaaq. Maani Qaqortumi bandeqarpugut, Kaasassumik ateqarpoq. Qanga pilersikkassi? Immaqa ukiut marlunngulerput. Taava qassiivisi tassani bandimi? Massakkut sisamaavugut. Siunissaq eqqarsaatigalugu Ivi takusarmaarparput saqqummersitsisut immaqa CD-mi. Soorunami. Qaikingutsikka tamakkivilluta. Saqqarsimmi unasarta. Kiu, aatsaannguaq ilanngutassiaq takuarput Ivi 12-iinnarnik ukioqarluni soorlu aamma illit. Immaqa guitarertaleqqaarsimavoq. Illit aamma tamatuma missaani ilimanarpa? Tassa piumassuseq katannaveersaagassaavoq taamannak ukioqalerluni imaattoq, nipilersorneq soqutigigaanni aallullugu, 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 immaqa mobili illuartigimilaarlugu. Taanna imaattoq kinguneqarluartarpoq. Uanga nammineq uppernarsarsinnaavara. Peqqissimineq ajorpunga. Sungiusarneq, sungiusarneq, sungiusarneq. Ineriartuutaasarpoq. Ja. Tassa coronap nalaani kalaallisut nipilersukkat ulloqartinneqartalerput. Tassa oktoberimi soorlu ullumikkut marlunngorneq siulleq. Nipilersortartunut kalaallinut tamanna aamma nuannaarutaasimassooq? Suu, pisariaqartorujussuupput taamaattut. Aamma Kalaallit Nunaata Radioallu TV suleqatigiinneq assut pitsaasut tassuuna takuarput aamma nunatsinni nipilersukkat atorluarneqartartorujussuusut massakkut paasivarput. Aamma qujanarpoq taamaattoqarnera nunanut allanut sanilliullugu qaffasissorujussuuvoq tassani inissisimanera KNR tassani nipilersortartunik atuinera assut kusanarpoq nunatsinneersunik aamma pingaartitsisut takusinnaavarput. Isumaqarpoq aamma nutaamik nukissamik neriuppunga amerlanerusut peqataarusullutik imaat. Tassa eqeersarluarumaartut. Qanoq taava oqassanerpunga. Iluatsit tassa taamatut ingerlajuaannassaaq aamma neriunniarta. Kiu, Tassa aasaq manna Narsarsuaq Festivalertoqarmat aamma illit aaqqissueqataavutit. Nipilersoqatigiorpassuit tassa tikisippasi 20 tungaanut. Ila aamma taanna suliaangaatsiarsimassaaq. Tassa siullermik aamma oqarusuppunga, nipilersornermut aaqqissuussaq tamaavisa sinerissamiittut pillugu aqquakka angusaanik kusanartumik taamani aaqqissuussisinnaammata. Aaqqissuussissanik ukua annertoorujussuusartut inissat, angalanerit, nerisaqarnerit, nipilersortinerinnaannginnami sorpassuugamik sioqqutsingaatsiartumik suliarineqartartut taakkua. Neriuppunga taanna uninnani suli aappaagumut ingerlaqqinnissaanut periarfissaq pitsanngoraluttuinnassasut. Ilumut. Kio, naggataatigut nipilersortartoqatinnut qanoq oqarusuppit? Nipilersortartut qilanaarniaritsi aamma, isumaqarpunga periarfissat nutaat aggersut nipilersortartut kattuffianninngaanniit suliniutigisagut avammut saqqummiinerulernissarput sulissutigaarput ilissi nipilersortartuususi avammut siaarniarsarivatsigit nunarsuup sinneranut saqqummiunniarsarivatsigit suleqataarusukkut suleqataaniaritsi ilungersuinnassuusi nipilersorluarlusilu. Isumalluarnaqaaq nipilersortartut ullumikkut pikkoreerigamik, imaassinnaavoq arlaat tusaamasarsuanngoriataartoq. Ja, Kio Olsen, qujanarujussuaq unnuk manna maani pulaartuusinnaagavit. Qujanarsuaq. Tassa nipilersornerup silarsuaniiginnassaagut. Pulaartugut nipilersornermi ilinniarfimmi aqutsisoq Pipaluk Lynge Berthelsen, nipilersornermilu ilinniarfimmeersoq Qarsoq Rasmussen, tikilluaritsi. Qujan. Qarsoq, illit 15-inik ukioqarputit. Qanoq qangalili ilinniarfimmi, nipilersornermi ilinniarfimmiittalerpit illit? Musikskolertalerpunga ukioq 2020, 11. januar, 11. juni, 12.45, eqqaamaqqissaarpara. Taava suli musikskolinut Mikili Emiliinngitsoq, Inussivik eqqaani sungiusartarnikuuvoq illup tungujortumi. Taava atuarfimmi pulaarnerani, tikkikkut saxofonertartussarsiorlutik. Taava uanga aallartippunga tassani. Tassa immaqa nuannarigaara eqqaamaqqissaarpoq qangaanersoq. Ja, soorunami nuannertorujussuuvoq. Aap. Siunnersuisinnaavara saxofonertalernissaq. Massakkut ikittuaraammik Kalaallit Nunaat saxofonertartut. Yes, neriuppunga tusaaneqarluartutit. Qarsoq, nipilersornermi ilinniarfik ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaartorujussuuvoq. Taakani ilikkagassagutta amerlanerit ilikkartarakkit angerlarsimaffimmi nammineq ilinniarusutakka ilinniartarpakka. Taava taakani orkesterikujuit taavalu soorlu assigiinngitsorpassuit ilinniartarpagut, skaalat, mollit, taava soorlu imaattut patiffiit assigiinngitsut nuutit suut tuugassaanersut saxofonimi. Yes. Taakku eqqartoqqikkumaarpagut illit nipilersornermi suut piginnaanerigavit. Pipaluk, Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani saqqummiunneqarpoq, tassa nipilersornermi ilinniarfimmi ilinniartitsisut amerlineqartut. Qanoruna suleriuseqarpisi? Tassa nipilersornermi ilinniarfimmi ilinniartitsisut amerlineqarnissaat qinnutiginikuuarput. Taannalu tapersersorneqarluni akuerineqarnikuuvoq. Suleqatigiulluta nalilersuereernitta kingorna aalajangiunnikuuarput qinnutiginiarlugu marlunnik ilaqqinnissarput. Taavalu taanna piviusunngorluni. Taanna amerlinissarput uunga uani imatut tunngaveqarpoq. Nipilersornermi ilinniarfimmi ingerlareersut atuartitsissutit utaqqisoqarnermik. Taavalu piumasarineqartut aallaavigalugit siammasittorujussuarmik suliaqalereernikuulluta assersuutigalugu meeqqeriveqarfimminngaanniit inersimasunut. Taava siammasittumik taamatut sammisaqarnitsinni aamma meerarparujussuit tikittaratsigit. Taava taamaalilluni aamma takuneqarsinnaasimavoq ilaqqinnissarput pissutissaqarluartoq. Taava massakkut tassa atorfeqavissut arfiniliuvugut maani. Yes. Qanoq ulluinnarni suleriuseqartarpisi? Ukioq atuarfiusoq meeqqat atuarfianni taanna ullorsiut malillugu ingerlaateqarpugut. Uagut meeqqat atuarfiat aallartikkaangat aallartittarpugut. Uani sapaatip akunnera siulleq schemat tigooraqqaartarpagut atuartut schemai, kikkut tigoorissanerlugit, ilai ingerlareersut, ilai nutaassat inississorlugit. Taava ullut atuartitsiviusut aallartikkaangata, atuartitsiviit nalinginnaanerusut ualikkut marluk qeqqa immaqaluunniit marluk kingorna aallartittarput massakkut unnussuarmik ingerlasinnaasarlutik. Ilinniartitsisoq apeqqutaasarpoq qassinut aallartinnerluni. Taava ullaap tungaa piffeqartarpugut soorlu assersuutigalugu, aggustimi aallarteriaratta kisianni septembariminngaanniit meeqqeriviit aallartippagut. Taava meeqqeriviit ingerlattussaallutigit november tikillugu. Yes. Uterfigeqqilerpassi massakkut ilanngutassiamik takusaqalaassagatta. Kommuneqarfik Sermersuumi nipilersornermik ilinniarfimmeersut meeqqerivinnukaraangamik siunertarisarpaat meeqqat namminneq isumassarsiorsinnaanerat. Oqaasertusarnissaat ikinngutigiinnermik qanilaarnermillu imaqarnissaat piginnaanngorsassallugit. Piareerpugut. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, ataaseq, marluk, pingasut, sisamat. One, two, three, four. Nuummi meeqqeriviit tamakkerlugit, børnehave tamakkerlugit, sammisaqartitsisarpugut ukioq naallugu. Pikkorik ersarissumik taava nipituumik nammineq aammalu. Taava pississaarsinnaavusi naggataani. Naggaliisiuamilaartaan nipiliornermi. Aammalu pingaartissimavarput una meeqqat atualerunik aamma namminneq isumassarsiorsinnaanissaat uagut pilersitseqataaffigissallugu. Nammineq oqarsinnaallutik, nammineq sassarsinnaallutik. Aamma uani soorlu eqitaarnerinnarmi sammisaqarnitsinni soorlu isersimatillit eqitaassapput. Aamma tassaniinnarluunniit sassarnissaq ilinniarpaat. Kisianni pinnguarlutik. Taava maanna qiialerpugut. Uu. Uu. Aamma uu. Taava eqqarsalerpugut apummik tigusisuuguma. Ammalorsariarlugu miloriullugu. Tigusivugut. Taava nipituumik firemut kisitsissaagut ammalorsariarlugu. Piareerpisi? En, to, tre, fire. Piareerpisi? Tusarpama? Naggataarsuaq. Pikkorik. Taava ukioq manna sammisaqartitsinigut ukua allaanerulaarput meeqqat nammineq isumassarsiorsinnaanerat, taavalu oqaasertusarnissaat, taavalu ikinngutigiinnermik qanilaarnermik imaqarnissaat, tassani piginnaanngorsarnissaat, qanoq aallaaviusarpoq meeqqerivinnukaraangatta. Melon. Vandmelon. Vandmelon uani qanoq nipeqarpa? Ja. Ella tusaaqqaalaartigu qanorooq. Aamma ataatsikkut en, to, tre. Illit uangalu kammagitta, illit uangalu eqitaarta. Kjolillit. Kjolillit eqissinnaapput. Kjolillit eqissinnaapput. Kjolillit. Ja, Niviana aamma. Eqissuusigooq kjolillit. Taava oqassaagut. Eqitaarta. Ja, taava uteqqippugut. Aammalu. Tut, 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 tut. Ullumikkut qujanaq. Na, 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 na. Ullumikkut qujanaq. Marlunngorpoq takuss. Soorlu Johannes Kaltoort. Meeqqeriviit soralumeersunik qujavugut, pikkoreqaat. Taamatut meeqqat aliikkusersussallugit imaluunniit qanoq sammisaqartillugit suniuna siunertaqartarpisi? Tassa meeqqerivimmi sammisaqartitsisarnerput aamma ineriartornikuuvoq. Tassa imatut ineriartortinnikuuarput atorfeqavissut marluk ilinniaqqipput. Una siulleq suleqatigisara uani takuneqarsinnaasut Johannes Sigurdsen aamma suleqatigivarput. Tassani taanna siulliulluni ilinniaqqippoq, musikpædagogikimi masteruddannelseqarluni Danmarkimi. Tassa suliffimmi saniatigut aallartarpoq. Taava isumassarsiat assigiinngitsut aamma nutaaliaanerusut uani atortarpagut. Soorlu meeqqat nammineq nutaaliorsinnaassusaa uani pivarput aamma oqaasertusaatigalugit. Uani pingaartissimavarput meeqqat namminneq isumassarsiorsinnaanngussasut taavalu isumassarsiaminnik oqaatiginnissinnaanngussasut nipilersorneq erinarsornerlu aqqutigalugu. Aamma taamatullu ikinngutigiinneq aqqutigalugu sassarsinnaaneq ilinniassagaat nipilersorneq erinarsorneq aqqutigalugu. Uani aallakaatitsinit ilanngutassiami eqqaavara soorlu aamma meeqqat ilaat soorlu sassarnissaminnut tunuarsimaarnerulaartut assersuullugumi atagu meeraq taamatut kjoleqarpat. Taava uani oqarasi kjolilli qanoq eqissasut. Kjolilli eqissasut. Ja, aamma taakku iluaqutaasaqaat. Arlalinnik tassa meeqqeriveqarfinni tusarparput, tunuarsimaalaartaraluartut ilai sassarnissaminnut. Una pinnguarnerugami kisianni meeqqat naluaat qanoq iluaqutaatigisoq. Ila sassarsinnaanerminni aamma ilinniaramik uani. Taava soorlu kjolillit sassassapput, taava kjolillit sassakaapput, ilaatigut atortarparput isersimmatillit. Taava naggataatigut tamatta, taava tamatta eqittarpugut. Illit Qarsoq oqarputit aallarteqqaarmat alianaak. Peqataasarnikuugavit? Naa, aallarteqqaarama tamakku taktik ilinniarnerani pisarnikuugatsigit taava soorlu takullugu alianaapput sungiunnikuullugu, ja, taamaattarnikuulluni eqqaamasarpassuugut utersaarneq. Aa. Tassa oqaluttuarputit nipilersornermi ilinniarfimmiileqqaaravit saxofonimik aallartittutit. Taava massakkut suli tassaniippit imaluunniit qanoq ineriartornikuuvit ukiuni? Suli saxofonertarpunga, taava qanittumi guitarertalernikuuvunga trommillu, bassilu sungiusalernikuuakka atuarfimmi, taava lokalevandernitsinni imaluunniit anitsiarfitsinni musikkertarfianiittaratta. Taava soorlu nipilersuut apereerlugu højttalerikkut ilaartarpakka sungiusarlugit patiffii ilinniartitsisuni lydimik apereeriarlugu taava takusittarpai. Taamatut ilikkarnartorujussuuvoq, ikiorteqarluni arlaannik nalernigaanni aamma allariaannaalluni ilinniartitsisuni musikskoleni iluartorujussuuvoq. Nipilersoriaaseq una illit Sarleq soqutigigit imaluunniit kikkut nuannaartorivigit? Siisusukkut nuannaartorivakka Korn, Slipknoti, Metallicakkut taavalu Beatsikkut nuannarisorujussuuakka, tusarnaartarpakka ullut tamaasa. Rockikujuit? Ja, metal assigiinngitsut. Taava kalaallit ilaat tusarnaartarpakka Zikukkut, HIJ-kkut, taavalu imaattukkut, Inukkut. Uterfigeqqissavakkit. Pipaluk, tassa ila assigiinngitsuni instrumentini, tassa nipilersuutini atuisinnaalluni ineriartorsimallunilu oqaluttuarpoq. Nipilersornermi ilinniarfik ukiuni kingullerni eqqarsaatigissagaanni qanoq ineriartorpa? Tassa immaqa uani eqqaalaarsinnaavara atuartitsissutit assigiinngitsut sammineqarsinnaapput. Qarlortaatininngaanniit erinarsornermut, tromminut, pattagissanut sorpassuit sammineqarsinnaasarput. Ineriartorsimavoq taassuma iluani ilinniartoqassutsikkut taavalu atuartitsissutit amerlinerisigut kiisalu siammasissumik ingerlaaseqalernerput meeqqeriveqarfinniittarpugut. Tassa ukiukinnerninngaanniit aallartissagutta meeqqeriveqarfinniittarpugut, atuarfeqarfinniittarpugut, qanormaanna inuusuttut ornittagaanni Unge Centeri maaniittumi aamma ingerlatsilernikuuvugut. Taavalu Atuareernerup kingorna ornittakkat, aku, taakkua aamma suleqatigilernikuuagut. Tassa qanoq, sumi tamaaniileqqavugut, ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit ataatsip tungaanut soorlu piffissaq taanna atorluarlugu meeqqat qanoq amerlatigisut angusinnaasagut ujartarpagut taavalu nipilersorneq aamma atuarfeqarfinni soorlu kivinniaqqillugu. Ila uani takuarput meeqqerivinni qanoq sunersusi. Ukumi angajulliunerulaartut sutittarpisigit ornikkaangasigit? Angajulliunerulaaq soorlu atuarfeqarfiit imatut agguataartarpagut, klassit tamakkerneq ajorpagut. Kisianni imatut aalajangersimasuuvoq, 6. klassit nuut tamakkerlugu atuarfiit tallimaasut, kommunip atuarfiit tallimaasut. Taakkunani 6. klassit tamakkerlugit tigusarpagut, piffik aalajangersimasoq soorlu AHL-ermiut tigussavagut, taakkulu sisamariassapput. Taava imatut imaqartarpoq, ilinniartitsisut aamma marluusarput, taakkua erinarsornermik, nuutersornermik, qarlortaatit, blokfløjte, atorlugit taakkua ilinniartitsisarput. Piffissallu sivikitsuaq iluinnaani, sisamariaannarnerminni, qarlortaatinik blokfløjte atorlugu nuutersorsinnaanermik ilikkartarput. Qanoruna pingaaruteqartigisoq meeqqat inuunerannut erinarsorneq imaluunniit nipilersorneq akuliunnissaa? Immaqa oqaannaraanni inuuneq nipilersornertaqanngitsoq nipeqanngilaq. Tassa taanna pingaaruteqartigaaq. Aap. Tassami ila, qanoq meeqqap sassarsinnaaneranut, oqalussinnaaneranut, timaata aalanissaanut, sunut tamanut iluaqutaavoq. Yes. Eqqarsartaatsimullu minnerunngitsumik. Yes. Illit taava tusarnaartitsisalereernikuuvutit. Ja. Scenemiinni sungiutereerpiuk? Tassa ilaatigut pissanganalaartarpoq soorlu. Katuami appisimaassagaanni ulikkaarnikoq pissanganartarpoq. Kisianni soorlu musikskolemi inoqarpiaq soorlu inuk ikinnerujussuaq taama sungiunnikuuara taakani nipilersorneq. Taava aamma allanik nipilersorfissanik periarfissanik misissuivunga. Arlaannik siuariaqqinnissamut. Taava qanittumi Sikukkut ilagalugit Katuami Maligarissuisut showimik appissaagut oktober 21. Kakkaak. Tassa tamakkununnga peqataasalereerputit, qanoq ippa? Nuanneqaaq, misigissut amerlasoorpassuit misigisarpagut taamaasiornermi. Taava ilikkarnikuuara sassarsinnaanissaq. Taavalu inunnik oqalunneq, saqqummiineq arlaannik nipilersornerlu. Sikukkunni appeqataaleruit, sussavit taava illit? Saxofonertuussaanga taava Inutsiaq trompetertuussaaq. Marluulluta hornsektionimiissagut. Aap. Musikskoleqatigisartagaa Inutsiaq. Aap. Tassa imaappoq musikskolertartut arlaatigut ineriartornerminni aamma Sikukkunnut allaat peqataasinnaanissaq periarfissaavoq. Tassa periarfissaq ilaatigut taamaat puttuttarput, apeqqutaalluni kikkut attaviginerlugit, kikkut attavigineraatigulluunniit taamanna. Taamaattoqariataartarpoq. Qassimissa ilaa una Kommuneqarfik Sermersuumi nipilersornermi ilinniarfik arlalinni immikkoortortaqarfeqarpoq. Tunumi, Paamiuni, maanilu. Maani ilaasortasi qassimissaaniippat? Tassa maani Nuummi nipilersornermi ilinniarfik Paamiunut atavoq. Paamiuni aamma ingerlataqarpugut. Tunumi Tasiilaq nammineq ingerlalernikuuvoq. Taava uagut ingerlatagut maaniipput taavalu Paamiuniillutik. Maani ilaasortagut 150 missaaniipput. Kisilluarnikuunngilagut kisianni tamatuma missaani missingersortarpagut. Taava Paamiuni ikinnerullutik. Taakku ilaasortat ila sammisassat assigiinngitsunik agguataagaasimassapput. Immaqa itinerusumik taakku oqaluttualaarsinnaavat. Soorlu assersuutigalugu meeqqat erinarsoqatigiit ilaasortaqartarput amerlanerpaagaangamik 25. Kisianni soorlu angajulliit massakkut meeqqat erinarsoqatigiit 30 sinneqarput. Pissutigalugu nukarlerninngaanniit femte klassinngoramik angajullernut nooraramik ulikkaarujussuarami. Taava angajulliit tassa massakkut utaqqisoqarput nukarliit, qanormaanna. Qulit sinnilaaginnarpaat taava taakkua inissaqarluarlutik suli. Soorlu taamatut holdikkaartarput ilai pattannermik ilinniartitsinerit taakkua taasarpagut klaverlaboratorium. Tassa imaappoq pattannermik laboratoria, arfineq-pingasukkaarlutik, arfinilikkaarlutilluunniit ilinniartinneqartarput tassani. Tassa imaappoq erinarsorneq pattagiarnerlu. Assersuutigalugu taakkua. Taava kisianni nipilersuutit assigiinngitsorpassuupput. Kingullermik soorlu qarlortaatit eqqaassagutsigit, qarlortaatit assigiinngitsuugamik. Taakkua ilanngutissagutsigit, qulit sinneqarput assigiinngitsut neqeroorutigut. Taavami ilinniartitsisut arfiniliullusi agguataartarpisigit, kia qanoq qaqugu tigussanerai? Agguataartarpagut. Massakkut nuannersorujussuarmik unamminartitaqarpugut, tassa ininni amigaateqaleqqagatta. Kisianni sulisunut amigaateqarnata sulisorissaaqaagut, ineriartornerput tassani takuneqaannarsinnaavoq ininut agguataarnerit taakkua iluarsissaqqaarmata kisianni, qanormaanna. Nipilersuutit taakkua agguataarneri. Soorlu ilinniartitsisut aalajangersimasut specialeqartarput soorlu Titkin Jacobsen qarlortaatinik massakkut tigummiaqarpoq. Taava soorlu Johannes Sigurdsen, Jakob Sørensenilu bandit tigummivaat. Taava Jensia aamma allat. Taamatut immikkoortitaarluta tigummiaqartarpugut. Aamma atuarfiit, meeqqeriviit aamma eqqarsaatigalugit. Yes. Apeqqut kingulleq Qarsumut apeqqutigerusuppara, illit qanoq immaqa meeraanaanngikkaluartut kikkullu tassami. Meeraqatitsi qanoq siunnersorusussinnaavigit nipilersornermut ilinniarfik pillugu? Ilikkarusutasi anguniarsigit taava nipilersorneruppalluunniit, sungiugaluarpalluunniit, anguniarussigit angusinnaavasi. Musikskolemi ilanngukkusukkussi websitekkut, Sermersuup websitiani allattoqariaannaavoq. Immersugassaqarpoq tassani. Neriuppunga tusaalluarneqarumaartoq. Qarsoq Rasmussen kiisalu Pipaluk Lynge Berthelsen, qujanarujussuaq unnuk manna nipilersornerup silarsuaani aamma peqataasinnaagassi. Ilissilu. Qujanassi. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Pinngortitaleriffiup Danmarkimeersoq DCI, tassa Nationalt Center for Miljø og Energi, tassa Danmarkimi avatangiisinut nukissiuuteqarnermullu qullersaqarfik suleqatigalugu nunatsinni sumiiffiit ilaanni nunamik misissuisoqarpoq. Misissuineq siunissami aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nunap ilisimaarineqarnissaa siunertarineqarpoq. Tamanna pillugu ilanngutassiamik takusaqalaariarta. Pinngortitap nammineq qanoq issusianik misissuisarnerit aatsitassarsiornerit pilersaarusiorneqarnissaannut militarisassiorfigineqarnissaannullu ilisimasariaqakkanik pissarsiviusarput. Kalaallit Nunaanni Pinngortitap ilarujussua inunnit annikitsuinnarmik sunnigaasimavoq. Kalaallit Nunaanni Pinngortitaq aamma ilaatigut aatsitassanik qaqutigoortunik assorsuaq peqarpoq. Piiarneqarsinnaasunik kiisalu mingunnannginnerusunik atortoqalernissamut ikaarsaarnermi atorneqarsinnaasunik. Pinngortitap qanoq sunnerneqarsinnaanera kiisalu sunniutit pilersaarusiornikkut malittarisassaqartitsinikkullu qanoq killilerneqarsinnaanerat paasiumagaanni pinngortitami sumiiffiit aatsitassarsiorfissatut kissaatigineqarsinnaasut ilisimasaqarfigissallugit pisariaqarpoq. Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut tassaapput sumi aatsitassarsiortoqarnissaannik sunniutillu qanoq ittut akuerineqarsinnaanerannik aalajangiisartut. Avatangiisitigut pilersaarusiorneq aatsitassarsiornernillu malittarisassaqartitsineq toqqammavilersussallugit pingaaruteqarpoq. Tamatumani suliap ilaa pingaarutilik tassaavoq pinngortitaq avatangiisillu naasut uumasullu, nunap sananeqaataa kiisalu pinngortitap nammineq assersuutigalugu saffiugassanik oqimaatsunik akoqassusii pillugu paasissutissanik katersinissaq. Sumiiffiit atugaanerat soorlu piniarnermut, sukisaarsaarfittut, takornartitsivittut atugaanerat kiisalu qangernitsanik nassaassaqarfiunerat pillugu paasissutissat siammasissumik katersorneqartarput. Ajornanngikkaangallu najukkami suleqataasinnaasut peqatigalugit katersorneqartarlutik. Nunap immikkoortuini pinngortitap nammineq qanoq issusianik misissuinerup ilaa pingaarutilik alla tassaavoq nunami misissuisarneq. Soorlu naasut suuneri pillugit ilisimasanik katersuineq. Taamaaliornikkut sumiiffiit immikkut uumasunut pingaarutillit tikkuarneqarsinnaalersarput, soorlu tuttunut umimmannut. Pinngortitap nammineq akui misissuiffigiumallugit soorlu saffiugassanik oqimaatsunik akoqassusia misissorniarlugu sumiiffinni immikkut toqqakkani orsuaasat, issoq, qeqqussat kiisalu uillut misissugassanik tigooraavigineqartarput. Taamaalilluta nunatsinni sumiiffiit ilaanni nunamik misissuisoqartoq paasisaqarfigaarput. Maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput Pinngortitaleriffimmi ingerlatanut ataqatigiissaarisoq Mala Broberg. Hallo, Mala. Hej. Qanoq ippisi? Ajunngilagut tassa. Aqagu naggataamut ataatsimiissuugut, qilanaarpugut aamma naammassinissatsinnik. Aap. Tassa uani suleqatigiissitaninngaanniit sinerissami najugaqarfinni assigiinngitsunik ataatsimiisitseqattaarpusi. Suunuku ataatsimiissutigigissi? Tassa siunertarivara una, soorlu inuit nalunngisaat, ilisimasaat, katersornissaat pinngortitamut tunngasut. Taava imatut ataatsimiinneruvorma kisianni immitsinnut oqaloqatigiilluta, uagut immaqa tusarnaarnerulluta taava oqaloqatigiittarpugut paasiniaalluta, soorlu pinngortitamut tunngasunik, sumiiffiit suut pingaarnersut tamakkua. Aap. Nunaqarfiit illoqarfiillu sorliit tikippisigit? Niaqornat taavalu Qaarsut siulliusussaagaluarami. Ajoraluartumik sila peqqutigalugu taakkua tikinngitsoorpagut. Kisianni taava Uummannaq tikipparput, Saqqaq, Qeqertaq, taava ippassaq Qeqertarsuarmiippugut, taava unnummut Ilulissani. Aap. Septembari naalersoq Uummannamiikkassi tikitasi Saqqaq, Qeqertaq taakku, nå, tikinngitsoorsimavasi. Taakku eqqarsaatigalugit peqataatitsinersi qanoq ingerlava maannamut taava? Niaqornat Saqqarlu, ima, Niaqornat Qaarsullu tikinngitsoorpagut, Saqqaq Qeqertarlu tikippagut. Ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Soorlu ilaatigut kisianni inuit takkut tassami ilaatigut ikipput, ikappallaanngillat uagut immaqa peqqutaanerulluta, iluamik tassami aamma suli ilikkagassaratta pikkorinnerusinnaagaluarpugut nalunaartarnissamut takkunnialerluta. Kisianni naammaginartorujuuvoq, ilaatigut aamma amerlalaartorujuusarput. Takkut. Una isiginnaartut eqqarsaatigalugit ila paasiuminaaliarsinnaagami. Una misissuineq tassa siunissami nunatsinni aatsitassarsiulertoqassagaluarpat misissuineruvoq. Qanorpiaruna misissuineq taanna atugassaasoq nassuiarlualaarsinnaaviuk? Tassa Namminersornerullutik Oqartussanit tunniunneqassaaq una rapporti naammassiguni. Taava siunertaavoq siunissami aatsitassarsiortoqassappat immaqaluunniit arlaatigut nunamik tassa atuisoqassappat taava Namminersornerullutik Oqartussat paasissutissat paarigerissuaat, taava nalunngerissuaat, suut mianernarsinnaanersut, suut inunnut atorneqartarnersut, taavalu suut pingaaruteqarnersut. Taanna siunertaaneruvoq. Taava uani nunaqarfinni illoqarfinnilu angalaarnissinni uku nunat tikitasi taakku qanoq paasissutissassorpiarnik uku katersiffigigisi? Tassa soorunalimi siornatigut tikinnginnitsinni arlaannik isumaqareerpugut, qanoq ittunik paasissutissanik tigusaqassalluta. Kisianni aamma ilisimasatsinninngaanniit inunnut pingaartut allaanerujussuupput. Soorlu qeqertamiikkatta timmissanut tunnganerusoq eqqartorpaat, taateqarpassuaqarpoq. Taava kisianni aamma eqqagassat, tupit eqqagassallu immaqa aalisarianinngaanniit qimaannarneqartut. Taakkua eqqartorpaat. Qeqertamiittunut tamakkua pingaaruteqarmata. Yes. Taava alutornartorujuuvoq paasillugu suut imaat pingaarnersut inunnut assigiinngitsunut. Yes. Mala uterfigeqqilivippakkit. Uummannami tamanut ammasumik pinngortitaq pillugu ilisimasaninneq aallaavigalugu suleqatigiissitamik Pinngortitaleriffimmiit pilersitsisoqarmat peqataasunit iluarineqarpoq. Uummannami tamanut ammasumik pinngortitaq pillugu ilisimanninneq aallaavigalugu suleqatigiissitamik Pinngortitaleriffimmiit naapisitsisoqarpoq. Atagu naapisitsineq malinnaavigilaariartigu. Tikittanngilaq tappikkut iqaluunniit avugaanni Siggumut. Hold da op. Hvor er det? Okay. Peqataasut pinngortitamik avatangiisimillu inuuniuteqartut Pinngortitaleriffimmiit naapinneqarlutik nassuiaapput Uummannap eqqaata pinngortitap periusaa aammalu uumasut immami ilaatigut aalisakkat, puisit, arferillu aammalu nunami uumasut timmissallumi periusaat nassuiaassutigineqarpoq nalunaarusiarineqarlutillu. Peqataasut qanormita isumaqarfigaat Pinngortitaleriffimmiit tusarniaavigineqarnertik. Taava tikinneqajuikkatta soqutiginaatillerujussuuvoq uagutsinnut atuisunut. Saqqummiussisoqarnermi ilaatigut piniakkat killilersukkat eqqartorneqarput. Tassa aalisakkat, qalerallit, saarulliit, piniakkat, immami nunamilu piniakkat tamaasa. Tassa pingaarutilerujussuartut taasariaqarpoq. Soorlu piniakkat killilersukkat eqqartorpagut annerusumik. Taakkua imaaliallaannaq nungunneqarsinnaanngillat. Soorlu qilalukkat eqqarsaatigalugit qernertat. Qernertaqartorujussuusarpugut qilalukkat takkukkaangata. Suna tamaat kangerlupput. Ulikkaavisittullu allat oqaatigineqarsinnaasarparput. Sumut pigaanni takussaasuaannarpoq. Peqataasut ilaat aamma alla tusarniaavigaarput. Tassa paasissutissanik ukua aallerpasipput, aallerput. Taava tassanngaannalaarami soorunami eqqarsarnarlunilu. Kisianni paasissutissat taakku perusuttaat uagutsinnut pingaaruteqarput taavalu nunaqqatitsinnut tamakkuninnga atuisunut atueqatitsinnut. Tassa isummat assigiinngitsuusaramik piffimmiit piffinnut ilaat takusaat allat, ilaat takusaat allaanerusut taanna nalilersoruminaassinnaasarpoq. Uanga misilittakkakka aallaavigalugu piffinni aalajangersimasuni soorlu qalerallit immaqa eqqaassagukkit, 80-ikkunni aalisaqalerninni ullumimut piffiit ilaat soorunami qalerallit mikininngornikuupput, kisianni mikisut amerlaninngorlutik. Kisianni ukioq manna malunnartumik pulasoqarsimavoq qaleralinnik. Aamma angisuunik akulinnik akunnattullu oqimaattut. Taamatullu peqataatitsineq pisariaqarluinnartoq aalisartunit piniartuniillu oqaatigineqarpoq. Tassa massakkut aggersaaneq maani Pinngortitaleriffimmi assorusunnarpoq. Pisariaqarami tamanna tusarneqarnissarput maani. Tassa pisariaqarami aalisartuulluni piniartuullunilu taamani toqqaannartumik taamani aperneqarneq iluarpoq assut. Taamaalilluta Uummannami piniartut aalisartullu Pinngortitaleriffimmiit naapeqateqarnerat takusaqarfigaarput. Uummannarmiunut qujavugut. Mala Brobergimut uteqqeriarutta, Mala, taamatut naapitaqarnersi ilissinnut sutigut iluaqutitaqarpa? Una piniartunik, piniartuinnaanngitsoq, aamma pinngortitami atuisartunik naapitsinerput assut pingaaruteqarpoq assorujussuaq ilisimasaqaramik. Taava taama ilisimasaat taava uagut atorluarsinnaavagut. Taamaattumik akisoorujussuussagaluarpoq uagut suna tamarmi misissorniaraluarutsigu, kisianni piniartut taavalu pinngortitami atuisartut asimiittartut ilisimasaat atorluarlugit taava paasissutissanik katersisinnaavugut. Immitsinnut tamatta iliortut. Aap. Piniartut aalisartullu ilisimasaat tassa katersorpasi. Suunuku nalunaarsorneqarsinnaanngortinniarneqartut? Tassa sorpassuupput sumiiffiit imatut atuisartunut pingaarutillit. Imaassinnaavoq siaasaarfigineqartartut, puilasut, ukiukkut qerineq ajortut, nuniaffigineqartartut, qaleralinnut aalisarfiit. Tamakkua soorlu immikkuullarissut, pingaarutillit mianigisassat. Aap. Tassa taakkumi katersasi kikkunniuna atorneqartussaasut? Tassa oqarinnittuut rapportiliortoqassaaq namminersornerullutik oqartussat tigussavaat. Taava atoriaannanngorlugu arlaatigut siunissami aatsitassarsiornermulluunniit qinnuteqartoqaraluarpat. Taava paasissutissat pigerissavat. Aap. Taava imatut assersuullugu uani aatsitassarsiortoqarnissaanit pilerilissagaluarpat, rapporterlu qiviarunikku naamerneqarsinnaalluni imaluunniit akuerineqarsinnaalluni taamatut? Tassa uagut Pinngortitaleriffimminngaanniit tamakkununnga akulerunnalersaartussaavagut. Uagut paasissutissanik kisimik tunioraasaarpugut, taava namminersornerullutik oqartussat taakkua aalajangiisarput. Kisianni taava paasissutissat pigerissavaat. Nalunaarusiornersi taamaattoqarpoq, qaqugu taanna naammassissavisiuk? Tassa aqagu naggataassuugut Ilulissani. Taava Sømandshjemimi ataatsimiititsisussaavagut, neriuppugut Ilulissarmiut isiginnaartut takkukkumaassasut, tassa asimiittartut pinngortitamiittartut paasisassaataqartut, annitaqarusuttut. Neriuppugut tassa aggersaarusuppagut. Tallimat qeqqat. Aap. Massakkut misissuinersi ila avannaaniinnerugami. Arlaannimi nunatta sinnerani misissuinikuuisi imaluunniit misissuissamarpisi? Tassa aningaasaliisoqarnikuuvoq sumiiffiit tallimanut, siornaak Kujataaniipput, taava siorna Sigguk, Svartenhuk. Tamaani misissuisoqarpoq. Taava corona peqqutigalugu innuttaasunik apersuisoqarpoq allaanngilaq. Taava massakkut pingajuat ingerlappaat suli marlunnik misissuisoqassooq. Sumiiffiit suli aalajangerneqanngillat. Apeqqutaalluni soorlu aatsitassarsiornissamut qanoq ilimanartigippat taakku sumiiffiit. Taava aamma paasissutissat suut pigineqareerput. Taava kingusinnerusukkut aalajangerneqassooq suut aamma misissorneqassanersut. Yes. Taava Pinngortitaleriffimminngaanniit, ja, misissuisoqarpoq. Taakku Danmarkiminngaanniit qanoruna suleqatigiigisi? Tassa DCI Aarhus Universitet ataaniippoq. Siornatigut Danmarks Miljøundersøgelser taama taasarnikuuaat. Tamakkua pikkoriffigineruaat, soorlu aatsitassarsiorneq, uuliasiorneq, uuliasiornermi ajutoortaqaraluarpat qanoq iliortoqassaaq sua. Taava Pinngortitaleriffik pikkoriffigineruaat, ilisimasaqarfigineruaat soorlu uumasunut tunngasut. Taava taamaalluta suleqatigiippugut. Oqarputit tassa Pinngortitaleriffimminngaanniit makkununnga aalajangiinissamut akulerunsinnaanngitsusi. Kisianni piniartut aalisartullu imaluunniit pinngortitami atuisut taamatut saqqummiiffigalugit katersiffigigaangassigit qanoq qisuariartarpat, qanoq isummertarpat? Tassa uanga isumaga, nammineq isumaga malillugu peqqinnartorujuuvoq imminnut naapeqatigiinnerat, tassami uumasulerisartut taava aamma piniartut aalisartullu. Immitsinnut oqaluulluarpugut. Soorunalimi ilaatigut isumaqatiginngitsoqartarpoq, kisianni aamma immitsinnut paaseqatigiittarpugut nassuiaallutalu. Taava piniartut apeqqutigisaat aalisartullu ingerlateqqittarpagut ilisimasalinnut Pinngortitaleriffimmi. Taamaammat ajunngitsorujussuartut nalilerusuppagut. Una ila sammisaq sivisumik eqqartorneqarsinnaavoq, kisianni aamma paasilluarsimanngikkaannilu immaqa paatsuunganalaarsinnaanerluni sorpiaanersoq. Illit uani apersuininni apeqqutiginngisanni arlaannik immikkut eqqaasaqarusuppit? Nej, eqqaasassakka tamakkerunarpakka. Una uteqqissinnaavara soorlu ajunngitsorujussuusoq aalisartut piniartullu pinngortitami atuisartut naapeqatigalugit, oqaloqatigalugit paasinneqatigiilluta. Tamatsinnut ajunngitsumik inorneqartarpoq. Taanna assut iluarisimaarpara. Aamma malugivara aamma piniartut aalisartullu aamma taanna iluarisimaaraat. Immitsinnut naapinnerpaaseqatigiit. Neriunniarta Ilulissani aqagu aamma ornigarneqarluarumaartusi. Mala Broberg, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Angalalluarisilu. Ja, uanga aamma qujanaq. Massakkullu joikertussanngorpugut. Tassaamit Nunatta Isiginnaartitsisarfia suleqatigalugu septembarip naajartornerani tusarnaartitsipput. Joik tassaavoq saamit inuiattut erinarsortariaasiat. Septembarip ulluisa 23-ani Nuummi qassimi tusarnaartitsissutigineqarpoq joikas. Saamit joikertut paasitinniarlugulusooq joikertarnerup suminngaanneernera ukiunilu qanoq atorneqartarnera. Tamanna pivoq Saami Nationalteaterip Nunatta Isiginnaartitsiviatalu suleqatigiinnerisigut. Sungiusarneranni najutsiarlugit. The play is about the joik, our traditional form of music. It tells the Pilersitsisut ilaata Rautna Carita Airap nassuiarpaa joikertarneq tassaasoq saamit inuiattut erinarsuutigisartagaat tusarnaartitsinermilu oqaluttuarineqartoq qangarsuaanilli joikertarneq taannaasorlu erinarsortarnermi Europami nutaannginnersat ilagigaat tamassumalu atuuffia. It's a very personal thing. Joikertarneq tassaavoq taaq qanoq eqqarsartarnitsinnik takutitsisoq. Meeraaninnit ilinnut qanittumit anaanannit aatannit tunissutaasoq inuunerit naallugu ilinniittuartussaq. Inuit qaangiutereersut eqqaamaneqarniassammatattaaq. Qangarsuaanilli piniarnitsinnut anersaakkullu inuunitsinnut attuumavoq nunarsuarmi angalannitsinni iluaqutaasussatut. Joikertarnerup qanoq eqqarsartarnitsinnik takutitsinerata saniatigut inuit ataasiakkaarlutik quiasaarinermut atortarpaat. Taamaalilluta saamit nuannerluinnartumik takutitsisut naggasiutigaavut. Illermi unnuk manna peqataasunut tamanut qujavugut, isiginnaartut tamassi unnussiorluarnissassinni kissaappassi.